Hais txog siab tuaj lawm, neb nkawm txiv qeej txiv sib nruas, neb nkawm txiv qeej los mus txiv sib nruas, neb nyob lawm cuag ntxuag kev sib zuaj, npom xoo tsev xyom cuab, luag niam kuj luag txiv tuag ces luag dum yim tuaj thov lawm neb lub zog txug, neb nyob cuag ntxuag kev sib zaj los npom xoo tsev xyom cuab, luag niam kuj luag txiv tuag ces thiaj li tuaj thov lawm koj lub zog tas, koj nkawm txiv qeej kuj txiv sib nruas. Zoo li koj xav tias koj tsis leg los, ib leeg mus daim lag zeb los mus thiaj tes. Koj xav tias koj tsis ua, ib leeg mus daim lag zeb npluag, neb nkawm txiv qeej txiv sib nruas, neb thiaj lees tau npom xoo li os. Tsev xyom cuab lub xeem yim txhua, neb ntog nrawv tuaj txog lawm tej yav tom es. Neeg hlob nyuag yau pom ces yuav tham seev nyuj yees tiag. Neb mus ua lawm nws hlau tus txiv qeej plom ho. Neb ntog nrawv txog tej yav tsuag, hlob kuv tus yau ntsib ces yuav tias yog lawm neb mus ua nws hlau tus txiv qeej tuag. Neb nkawm txiv qeej los mus txiv sib nruas, neb ntog nrawv nqe tuaj txog li ntua, los qab plas txua, niam nkaus qeej rau tsis muaj es, ntog nrawv tuaj txog lawm nws los qab mus rooj tag txiv nraug nruas tuaj rau tsis tau. Neb nkawm txiv qeej txiv sib nruas, neb sab lam li zus thiab yog leej twg li txawm nrag, qab tsis li txawm nrog, yog lawm suav txawm txeeg kwv toom ces nws thiaj li txawm nrag mus txawm nraug. Suav txawm txeeg tub kwv toom ces nyob ntu suab teb tom tau neb nkawm txiv qeej txiv sib nruas, neb thiaj li tshaj ntau li ntxias cev lus li thoj mus rau nkawm me suav txawm txeeg tub kwv toom es, nws txawm nrag mus txawm nraug ces nws ntog nrawv nqe tuaj txog. Suav txawm txeeg tub kwv toom es, nws txawm ces nws muab nrig los ua rau es muab ntxiv tes los ua ciam ho muab hauv caug los ua thaiv no. Suav txawm txeeg nws txawm es cuag hnub txus li zuaj, yim hmo tuaj txus li nrawv es, txus nrawv nruj tau looj toog cib nyiag li ntsaib xwb lawm mloog nqeeb los cas looj toog cib tsis nrog tsheej. Suav txawm txeeg nws txawm es nws ntog nrawv tuaj txog, nws muab Vaj nrig los vaj rau ho, ho caug los vaj thaiv, muab ntxiv tes los vaj ciam ces, cuaj hnub txug li nrawd yim nyeem txug li nruj, txug nrawd nruj tau. Mloog toog ces nyias ntsuj ntshai xwb, sib xwb lawm mloog qhau, mloog toog ces tsheej tsis tau. Suav txawm txeeg tub kwv toom ces nkaus hlo, pum kuv ces sib zuag, coj los rau li ntuaj. Mloog toog ces ces mloog toog ces nyias dhau lawm mloog qhau, mloog toog li los mus tsheej tau. Suav txawm txeeg kwv toom es tes laus tsuag nkaus hlo, mloog toog ces es nkaus hlo, pum kuv ces sib zuag, coj los kuaj li sib rau. Mloog toog ces nyias dhau lawm mloog nqeeb es, mloog toog ces tsuag nrho tsheej os. Suav txawm txeeg tub kwv toom es, nws txawm es cuaj hnub txug li nrawd ho, yim nyeem txug li nruj, zoo li cas txug nrawd nruj tau niam nkaus qheej, zoo li cas suav txawm txeeg nws txawm es, nws muab mloog toog coj los dhau li nkaus rau ntiv xyoob ho, xav zus li zus rau lub taub ntoo es. Mloog toog nws txawm nrov los mus txawm nroo, nws txawm ces nws muab mloog toog coj los xav li zus tuaj rau lub taub ntoo os. Dhau li zus rau ntiv xyoob es, mloog toog nws txawm nrov los txawm khoob no, niam nkaus qheej nws rau muaj ho. Txiv nraug nruas los rau tau, suav txawm txeeg, zoo li cas neb nkawd txiv qeej mus txiv sib nruas, neb tes laus qe qho, niam nkaus qheej lawv mus kaw txug li zus tuaj rov nraum tos es, lawv mus kaw txug li zus los ua lawm nws laus. Tus me txiv qeej pom ho, laus nag nkaus hlo, niam nkaus qheej txiv nraug nruas, yuav mus kaw ci zus li zus tuaj nraum tshuaj, kaw ci li zus los ua nws laus tuaj tus me txiv qeej tuag. Neb niam nkaus qheej txiv nraug nruas, neb mus kaw txug los tau txug es, kaw ci los tau ci os. Neb li los muab nws laus, phav niam peb hnub los li nrug es, nws laus ces yuav lwm li tsu, xwb lawm tawb quav nyuj ho. Neb los muab nws laus phav niam peb hnub thawj li thov, nws laus ces lub cev cwm yag, yuav lwm li tsu xwb lawm ib pag quav nyuj txhoj. Neb nkawd txiv qeej txiv sib nruas, zoo li hmo no ces tsaus ntuj es, kaj ntug mus tag kis kaj ho, xab ntuj mus tag kis ntxov ub es, tab tau nyaj nyab lub caij yuav xyuam sij os. Neb niam nkaus qeej txiv nraug nruas, neb zaub pam qeej cev lug nruas, tuav nws laus tes ncig yus li yeej rov nram tiam es. Neb yuav tso neb niam nkauj qeej txiv nraug nruas tes, ua tib zoo tuav nws laus tes mus xyuas nws tus niam tsiaj ho kaj ntug tag kis kaj ces tab tom nyaj nyaj lub caij yuav xyuam sij, neb tso niam nkauj qeej txiv nraug nruas tes, ncig yus li yeej tuaj rov nram ub es. Ua tib zoo tso pam qeej cev lus nruas, tuav nws laus tes mus xyuas nws tus niam txhub, neb nkawd txiv qeej kuv txiv sib nruas, neb coj lawm nws laus mus nqaum pam tag, xa nws laus mus nqaum nruas txhua, neb coj lawm neb tshuab tau niam 33 zaj qeej es, xa nws laus nce li hlo rov tom lug li tais tom mus rooj xyoob rawv, neb ua zoo tso niam nkauj pam txiv nraug xauj, niam nkauj qeej txiv nraug nruas, xa nws laus mus cuag nws pom kuv nws yawm, neb tso niam nkauj qeej txiv nraug nruas, xa nws laus nce li hlo tom lug li tais tom mus rooj xyoob es, neb ua tib zoo tso neb niam nkauj pam txiv nraug xauj, niam nkauj qeej txiv nraug nruas, xa nws laus mus xyuas nws laus pom kuv nws laus yawm, pom yawm los mus txwv koob no, neb nkawd txiv qeej kuv txiv sib nruas, neb coj lawm nws laus mus nqaum pam tag, xa nws laus nqaum nruas txhua, neb xa nws laus txog tej yav kab es, neb tsis txhob ntshai, neb chaw li nplho lawm nws laus tus txiv neej txais neeg kua, tes mus qab plab ces nws laus yuav tsaug tau neb tus ntsuj pag mas huab xwb, rais lus leej tuaj rau fib qab no, neb xa nws laus nce li hlo txog mus hauv kev es, neb txhob ntshai, neb chaw li nplho nws laus tus txiv neej txais neeg kua, tes mus xub tes os, nws laus tsaug tau neb tus ntsuj pag mas huab xwb, yuav rais lus leej rov los mus fib ke, neb nkawd txiv qeej txiv sib nruas, neb rov los txog neb tseg ncua tsis mus ua lawm luag tus txiv qeej tshoob es, neb ho mus ua luag tus txiv qeej kos, nws laus foom koob li nraim rov los rau, neb ces xav nyeem kuv lwm xyoo, neb los tu tub tu kiv tsis meem yog lawm neb txog, neb rov los txog, neb tseg ncua tsis ua luag tus txiv qeej plos es, neb ho mus ua luag tus txiv qeej tshoob ces, xyoo no tsis xav xav nyeem lwm xyoo, nws los foom koob li nraim os, xa lus li si rov los rau neb ces, neb ua neej txoos li yeej nyob tus tom qab es, neb tu tub tu kiv tshwm meem yog lawm neb lub yeeb koob no, neb nkawd txiv qeej los mus txiv sib nruas, neb muaj nqaij tuaj ntxug li tawv os, muaj lus hais phua plhawv es neb muaj nqaij ntxug li toj, muaj lus hais phua li plho, teem lag tub hais xaiv wb zoo ntog tag rau txuas, zoo ntom dab los mus cwb qhua no mog neb nkawm txiv qeem txiv sib nruas.